Ni uhandi wa miti kirima-ini kia Murindo ko mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ino ario mihango ya kugacirithia maria maturigiceirie na kuhurana na ucenjia wa riera. Kuringana na murugamiriri wa mutito wa Njoki-ini Albanas Katiwa, matanyite kuhanda miti 10,000 kirima-ini giki na kuiyuria mugunda wa eka 10,000 uria uratigitwo utari na miti thutha wa miti yothe kwanangwo. Bila unaona hii msitu hakuna activity inaendelea ndani, but ile miti mzuri yote ni kama ilitolewa kitambo, imebaki slabs. That's why we are doing now enrichment planting, tukiweka the valuable trees zile zinaweza kuwa kubwa. So target yetu kwa hii mlima ni 10,000 seedlings, tupande kitu 10 hectares. Uria wari munini wa gavana kaunti-ini ya Kirinyaga Peter Ndambiri agitongoria mihango eno augite mwaraho wa mayo uria ukoretwo kuo makiria mwena wa Mwea urehetwo ni ucenjia wa riera kuona muingi ndukoretwo ukigacirithia maria maturigiceirie. Right now tura experience floods na flood iroka igakuua andu ikathokia nyumba na weather patterns iracenjia ni undu varia thutha ni twagire kumenya kurumirira kana kunyitirira mazingira maitu. Andu makianjia gutema miti, makianjia kurima kana gucina makara. Ndambiri uritie arimi kuhanda miti iria maraheo ni ruhonge rwa mititu rwa KFS niguo kuhitana na ucenjia wa riera na gukuo gwa tiri. Wangari Maathai akiuga nature is very unforgiving. Yaga wabota gukora niwe wa destroy mazingira umuthi, but vizazi iria igoka ni cika experience thina. So ni undu wa jiaro iria igoka na thutha ri rekei tubande miti nigetha tukamatigira environment njega. Wachira wa kiama uria ni muikariri gitwa wa gikundi kia muingi hari ugitiri wa maria maturigiceirie augite ni merutiire kuhanda miti ino na kumitungata haria yanagitwo. Tuko na objective ya tubanda muti tuhakikisha ni turoka follow up every month kuhakikisha muti ucio urakura wega, tuoka tugeka the weeding niguo tuhakikisha muti ucio wakura na njira iria yagirire utekoborwo ni mabuti mangi kana utekunangwa, na tugakorwo bado turafuatiria nigetha ona makiria itikathukio ni andu aria mokaga ringi kunango kirima. Ruhonge rwa KFS rutanyite kuheana miti 104 kuri muingi wa gicigo giki. Sisi tunapewa target ya how many seedlings to plant, so within the county tuko na 104,000 na huwa tuna target the 4 sub counties, that is Kirinyaga East, Kirinyaga West, Kirinyaga Central na Mwea, both East and West. Hadi ni Kameme TV leto lako ni Bataro wa Mwangi.